Di duit mah orang kere mah payah. Mom, sate with. Hey, sate with mami. Enggak. Li wis periksa cere. Nang apa cere? Berat. Radang. Iya, Radang. bener radang. Apa ya rane? Main cere lambungnya radang. Karena cere Oh, iya, orang gerak ya. Ini sudah tambah. Mau rezeki untuk duit tok mama. Sehat juga Sehat rezeki. rezeki. Mama punya Tina. Tuh. Nyomong dewekan anak sedulure. Mana apanya? Sebenarnya ibu nang omah dewekan anak bolone tapi bolone ora kenal. Punya Tina. Apanya? Iya, kan kadang kan kayak gitu ya. Wong udah wis rapi. Wis ya wis karo sabar karo Gue ya sih mikirnya karena semuanya beban sing dikedan apa? Jarenya beban masih bisa dibuang, dibuang. Apanya? Masih mana ya? Pensil warnanya. Ini. Jadi tertekan terus ya. Kayak gue dene mah gak kenal, orang mikiri apa sih dirasakan sampean. Mami sih. Ini kita mangan-mangan nang kono. Enggak, masih itu udah dikeluarin. Ini yang ini aja, yang ini aja itu buat sekolah Mas ya. Kebokong betul betul duit berapa tuku mas logamannya tuku. Mas logam. Bangka aku lari. Tina mau yang satu. Ini kudu ora mikir ya wong urip dhewekan ana sing eman. Buku yen di emani. Semua itu mau ide kebune kunci dodol. Ini Tina mau warna ini. Ana udan ana panas ada aku Mau warna kepikiran. ini. Ana ungu. Iya warna ungu. Hei. Ini mikirin tuh ini belum beres, ini belum beres. Apa sih orang tinggal? Mikir mana kok kebong kok kowe besok. Usah mikirin besok, besok ini besok. Jauh loh pasti. Sampean nanti bapak sampai ngomong sampean bangga ditahan kok tak kalau kalian apa-apa nih sampean. Betul ini susah mikirin. Dengan nasi ngene iki Tadi udah. Sini minum kan kok? Waduh mari mbok kasih Ini ngomong iku minuman usah buat mama. apa. Enak mak minumin deh. Minum deh. Mama minumin. Dewek Mak, tenang minum. iki keduwe. Enak nggak? Ntar kowe kandah Enak tentang nggak? sedunya milu bakal. Enak nggak?